Assalomu alaykum. Xush kelibsiz menim YouTube kanalıma. Bugün osh pishiramiz tavuqdan. Bugün men ko'rsatib ketaman, men necha qanaqa qilib qilganimni. Barin sizga so'lab ketaman. Shunaqa tatli, lazzatli chiqdi. Agar kamchiliklarim bo'lsa, ustozlar meni anaqa qilmasinlar, tushunmasinlar ko'p. Tavuqdan başlayımız. 800 gramdan aldım barın. 800 gram riz, 800 gram soğan, piyaz, 4 de tavuk ayağı, nahat, sabzı, 800 gram. Nahatını 1 stakan aldım. Azgına yarım stakanga yakın qara üzüm aldım. Майда-майда кесті, майда-майда кесіміз шынақа. Біз пловны. Өзбекистанда жоқ біләділер қанақа қылыш екенін. Өз пиццелері қара қалампыр білен тұз езіре алдым. 200 грамм май алдым мен. Семечкі майы. 800 грамм суғанымызны, пиязымызны қыздырамыз. Пиязымыз қызғаннан кейін мен тауықның аяқларын қоямын. Олар білән әзгіне суған білән оларына қыздырып аламын. Қыздырып алғаннан кейін әзгіне тұз білән қара қалампыр сеймәбін, барын сеймеймін. Онда көрсетмәдім, әзгіне көкірма қойдым. Қазір сабзымны қоямын, ярымын, барын төгіл. Қалған специяларымның барын қойдым. Қазір әзгіне қара өзім қоштым мен, татылырақ болсын деп, нақатымна қоштым, бір стаканға яқын мен алдым. Зира қойдым. Қазір үстіне қайнаған су қоямыз. Сабзымыз көмілгенше, сабзымыз әзгіне пішіреміз. Пішіргеннен кейін қалған сабзылардың барысын қойып, үстіне рисымызны қоямыз. Рисымызны қойғаннан кейін үстін темізлеп, үстіне су шыққанша суны қоямыз. Суны қойғаннан кейін күтіп тұрамыз, қашан біздің рисымыз суны алып бітіреді. Әскіні үстін айландырамыз, пішмеген рислер қалмасын деп. Арасына бір сарымсақ пияз қойдым мен. Үстін йығдым, мен өзі мұна қазір су қайна бітті, пұловымның, ғашымның әммасын темізләп, өзәл қылып қоямын. Янында бұ сумас, май, су бар қайна бітті өзі, әзгіне тишіп қоямын. Әгер су қалған болса, шынан шықсын дейіп. 20 минутқа, 15-20 минутқа дамладық. Мұна біздің пловымыз, рисымыз пішті. Үстіндегісін әзгіне алып қоямыз. Қалғанын аннан бұташтырып, аралаштырып, сервировка ясаймыз. Итлері де гүзел пішті, бары. Сабзы да гүзел пішті. Апалар, сіңілілер, анажанлар. Әгер менім бүгін тауықтан қылған ашым сізге яқса, менім каналыма абона болын. Мен әзгіне қазір үстіне зелін сипемін. Әзгіне янымда салат бар. Барығызға да яқымлы іштаха абона болын каналыма.